Pini media atum pen kapaklang pon dolo, ladak Karbi Anglong APHLC ke avedetlo pu ansi kepachethang pon lapen media social along an tame lasonsi ketok pon. Lasi labangso aputhak APHLC avedetlo ma, mate dolang ma? To aphrangsi ke neli 26 nong Duarbagori APHLC ameiphu pen laso alam klar abang ke neli klardak pen pipo. Lasi social media chatai along lahai ke karju atum ta chini nangji, lapen hala kethak atum ta chini nangji. Lasi dak political ale ke-enji atum aphan, komane tangka pichom pen laso party aphan sorsar non, komane tangka pichom pen laso party aphan ro non pu abang ke media atum ta labang ke kalidet nangji. Badu media non, neli la lapu aphan jongdamdetlo. Pen hala kethak dun abang ta badu a media le arjunon. Ne ke laso amonit laso party alongsi support dun apot chokche, laso party chokche thomkep ta ne ro ren nangpo, ba laso party jonghe le chok setame ne kedodun a party kalidet apot sorsar ren nangji pu abang kalidetji. Nangnedetji. Lasi APHLC abang ke non anta 26 nong Duarbagori APHLC along abang ke, 26 nong Duarbagori constituency along abang ke APHLC abang ke pini arni anta ahok APHLC keklem atum a leader aphan ke BJP atum batai pharo le mass joining nangdo sitame ladak alanglitum dengpon longle lang, ba kedunji atum ta dunde lang. Pini BJP along surrender dunde lang, ahokpet APHLC keklem aning aklong pen thithi burbur keklem atum pen khei longri kachinghon atum pini anta BJP along chepok dunde lang ke. Lasi song along punoi pini a isi neli lang na pudampo. Sri Lanka along LTTE atum aphan arlo asong aphan kepavirji pu ko-an lone India Army atum ta hadak damlo pen Sri Lanka Army atum ta ko-an klemlo. Sitame aphong aphong sitame latum one detlo. LTTE atum vir-etlo pupo, ako nangchan thupa. Kopi pulo pute, halaso ahut ahokpet a leader aphan alanglitum pathi longle lang, nep longle lang pusi halaso ta un-edetlo. Thik son thakthaksi Duarbagori APHLC ta a leader atum inut ta BJP atum along chepok dun avepin langle, kopusi Duarbagori ta APHLC kejutpo. Lake komane ne tangka longdun chomji meme, nephan tangka nangpichom lote ne lason ningjepo, komane aphan tangka pichom pen lason ningje noi pu keningje pen le Duarbagori APHLC kejutkok kalidet lang. Duarbagori APHLC pini arni ta dolang. Athema Duarbagori APHLC atum ke ahokpet ha APHLC nangkeklem cheng 1969 ahut pen sitame Duarbagori along henlo pini kechechini nangji 244A ke kenangvekji pu halaso ahut election kepathu vote kejok cheng malo pute Raidang Ingti henlo. Pini Raidang Ingti henlo Duarbagori along pen alangli halaso ahut MAC haidunlo, alangli vote kejok ke 244A ke Karbi Anglong aphan nangvekji pu vote kejok cheng abanglo. Pini haladak amurti ta dolo, lasi Duarbagori arat atum ke ahokpet Hemprek aning hang, lapen ke Hemprek aphan si songbomji, kedamtang ta si songbomlo, non ta si songbomlo, kevangjilang an ta si songbom lang. Lasi ladak inut banghini komane nangpudun pen le Duarbagori APHLC atum ke sangprongpo, klemkledetpo pu abang ke kali. Lasi ladak abang ke APHLC jutje, lapen ke APHLC atum meeting padodedetlo, media chatai along vangvedetlo, media along lam nangnidundedetlo pule APHLC atum dak jakong keboplo pu abang ke nangjong abang ke bhul. Pini BJP atum jonghe klem o, BJP atum alam chak pleng ma pini. Ante ladak abang ke kechokche ma lo ante BJP atum. Lasi Duarbagori APHLC, Duarbagori chot kali, ongdung atum, Karbi Anglong arat atum ke pini APHLC alongsi alanglitum ke dothip lang. Pen monit atum abang ke kematha chelarvoi avedet nangji. Pini komane meeting along hadak ke mass joining la-an la-an lo pu. BJP yam se hadak ke mass joining re. Batai thom thom phli phli si BJP atum phutup chikup re. Ante lake ilitum aphan ke rat aphan ke pamanghu. Je jo la-an abang BJP atum along chepa-odun tang-etlo. Lason lason pupo. Alanglitum abangke hala rat aphan social media achatai along pamanghupo. Kedamtang West Karbi Anglong along Congress atum le mass resignation pu ta ason thaklo. Hadak abangke Congress a-meeting do nangji doji pusi kehang, hadak ma abangke mass resignation si birong. Lasi pini Congress atum ta aphan ta lason pamanghulo, pen APHLC atum ta pamanghulo. Lapensi Karbi Anglong arat atum abangke ining chepabidun nangji pu aphan kali. Pini ilitum kedamtang anta BJP atum le laso a-party le ilitum aphan nangpareng bom kali. Ilitum ko-an pen le apuruk. Pini longle ke kachinghon nangji lake Arnam te nangpi longle ke. Ko mane BJP a-party, mane Congress a-party tang, mane ASDC a-party tang ho pule nangkipi ahormu kali. Pini Karbi atum longle chinghon thekthe. Karbi akhei atum longle konane apirthe dolang ma ilitum? Avelo. Sitame ilitum cherai thekthedet ke. Lasi ilitum ke pini longle ahinlo tangka mahalo, chini nangji Karbi Anglong arat atum. Pini ongdung a-Karbi atum contractor ta kalilo, voreng kedo atum ta kalilo, business keklem atum ta kalilo. Kheti pen kechok, kheti choklem atum si pini asopo engineer, doctor, officer kepaman atum ta dolo. Kopi apotlo pulote lake ilongle phelang dokok jone. Komane rubber apoisa longlo, mane sa apoisa, mane cheque apoisa, mane kove apoisa, mane theso apoisa, lason pensi ilitum longbomlo tangka ma, lake konat pensi lahai atangka kelong pulote ilitum longle dokok jone ajonelo. Lasi longle ahinlo tangka lo. Pini kove apoisa longlok sitame konat pensi laso apoisa kelong lo, ilongle dokoklo, ilitum kove cho-elo, poisa longloklo. Theso apoisa, theso te longle dokoklo, cho-elo, poisa longlo. Lasi longle ahinlo ireng ihulo, longle ahinlo jutang jubatlo, longle ahinlo tangka mahalo. Lasi longle kepadoi pen pini Adani Ambani atum aphan longle kipi, solar project atum aphan longle kipi, bio compress atum aphan longle kipi tangho, lapen hydro project atum aphan longle kipi tangho, Karbi Anglong ante mo lahai longle chelonglelo, ilitum mo mo sitame, ilitum ke imekthang Karbi akhei chepavirvelang pulote longle phelang abang cheraikom nangji. Laso apotsi pini APHLC atum ke jutang jubat chinghon nangji pusi cheraibomlo, servan kep ta lasi pangtang nangji pulo. Pini Karbi arong asar amei atum puno, social organization atum no, ba belek belek akaprek kaprek a-party atum no sitame imekthang alongri lapen ke imekthang kaching, imekthang akhei aphan kachinghon, lason a-leader si ri nangji. Anlo pulote ilitum Hemprek along kachoikeji, lapen ilitum akhei ta sungsedetji, lapen ke ilitum alongri sita alongle phelang ta konkedetpo. Lasi ladak APHLC atum ke Duar Bagori along abang ke inut banghini atum lason media along kaningje pu pen le Karbi Anglong arat atum aning nangrundun hum nangji kali. Duar Bagori ke APHLC avelo, jutkoklo, non ke APHLC atum meeting ma duhai hedetlo pu abang kali. Nelitum tangka maha jongsi do pulote nelitum Duar Bagori abang ke arnivang si meeting pa-unplupji. Sitame nelitum along abang ke tangka maha avedet, ikhi dar avedet pu aphan chot. Sitame non kisuman atum kematha ke lalo. Duar Bagori abang ke APHLC jutkoklo, avedetlo pu kali. Nelitum tangka maha jongsi do pulote nanglitum Duar Bagori along ko-an ma a-mass joining aphan ke nangpaplopdet ta unlai. Nelitum un. Sitame nelitum along abang ke, non abang ke tangka maha avedetlo, meeting sitame nelitum pado-un-edetlo, laso apotsi nanglitum ke APHLC ke jakong keboplo pupo. Nelitum non ako ke domjoilang, thurplote kehoilo APHLC atum ke. Lasi Karbi Anglong arat APHLC aphan nanglang ropri. Pen Duar Bagori a-BJP atum dak APHLC aphan nanglang ropri. Nelitum keklem kedam nelitum si chini. Lasi pini la-ansi Duar Bagori pen neli media pen rat aphan pachini chotlo, kardom.